Me parece muy sexy que Jordan se haya enfrentado a Matt. Me acosaban cuando era joven, así que me enorgullece tener a un hombre que no tolere eso. ¿Podrías recibir un regalo hoy? ¿Podría? Sí. Entonces iría a dormir para recibir mi regalo. ¡Hola! Hola, ¿Cómo están, chicos? ya se están Ya relajando. están en eso. Es justo lo que necesito. Esto es lindo. Exceptuando el drama que se vivió en el desayuno, lo de hoy era justo lo que necesitaba. Siento que pudimos estrechar vínculos con nuestras parejas. Sí, con suerte Matt y Brianna no aparecerán para arruinar este lindo momento. Ojalá. ¿Cómo están Hola, todos? amigos, ¿cómo están? Un poco cansados. Bien, solo tengo dolor de oídos. ¿Qué haces? ¿Qué vas a hacer? Encontró los malvaviscos. ¿Crees que puedes llegar hasta allí? No puedes, tu palo no es lo suficientemente largo. No, su brazo no es lo suficientemente largo. Tonya, no digas, casi lo tienes. Tu brazo Ese es el yoga que demasiado pensé que íbamos a corto. hacer. ¿Ves lo que está haciendo? El palo es más grande que nosotras. ¿Sí? Oh, Dios. Debe apestar ser nosotros, ¿no? No. Después de hablar con Hassani hoy, siento que Matt y yo vamos de nuevo por buen camino. Espero que en realidad podamos pasar un buen rato compartiendo con todos. Solo espero que todos mantengan sus narices fuera de nuestros asuntos. Después de lo del desayuno, si cualquiera de estos idiotas me dice algo, las cosas se tornarán muy feas. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás, Matt? ¿Cómo estás, Bien. Brianna? Quiero romper el trasero de Jordan por la mitad. Me vuelve a hablar así y lo Cuida la mataré. forma en que hablas. ¿Alguien quiere uno? Ellos pueden hablar de Lo más sé, y yo los está bien. dominaré. Lo sé. No quieres que los golpee, ¿o sí? No, en realidad... No puedo dejar que la gente me hable así. Si quieren hablar de más, entonces que tengan las pelotas para hacerlo. ¿Quieres uno? Matt, ¿quieren uno? Oh, Malvaviscos. tal vez. Gracias. Wow. Ahí tienes. Gracias, señor. Malvaviscos, ¿alguien quiere? Aquí, cariño, ponlo arriba. Quizá no y pueda luego hacer muérdelo. Creo que está Está muy caliente. izando la bandera blanca. Al diablo su Sí, bandera blanca, le no, patearé el lo trasero. sé. Tranquilo. Muy bien. Solo así. buscan hablar de más cuando están a salvo, pero cuando no lo estén los destrozaré. Después del caos del desayuno y de que no se presentaran en ninguna de las actividades, necesito hablar con Brianna y ver qué está pasando. Seguro Matt ya la convenció de que todo es culpa de ella. Él no va a impedirme intentar hacerla entrar en razón. ¿Puedo hablar a solas contigo? ¿Sobre qué? Solo quiero hablar algo contigo. Bueno, ¿qué? Al final él se va a enterar de lo que hablemos, así que... Yo solo quiero hablar sobre ti. Estoy bien. Estoy ¿Seguro? aquí para resolver los problemas que tenemos en casa. Yo en realidad pienso que no es algo en lo que otros deban involucrarse personalmente, porque yo nunca le haría eso a nadie. Cuando le dijiste esa basura a tu esposa, Sí, nos estaba involucraste enojada, a todos. Lo sé, bien, lo entiendo, pero cuando todos continuaron atacándonos y luego criticándome... Amiga, él te atacó. No me atacó, solo estaba enojado. Lo proteges demasiado, amiga. No, yo lo defiendo. No, esta mañana Matt le dijo a Brianna, me cansé, púdrete, frente a todos nosotros. Eso no es estar enojado. Hasta que Brianna no entienda eso, ella continuará siendo la víctima. Lo dice tu maldita amiga con voz de pollo ronco. Y tienes muchos otros problemas. Ya vete al demonio. Oh, Dios mío. Típico de Matt, cada vez que alguien lo acusa de ser un imbécil, lo cambia todo y ataca. No puedo con este sujeto, me rindo. Es tan estúpido.